Tinda nesa masaanĩ asu twavika saa 3:30 sya wĩoo, na kĩwĩoo kyaku nĩkwatya kĩendee o nesa kũvikĩa vau. Yu nĩ masaa ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Maũvoo ala makĩtĩka kuma ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe nĩ vaa vilinginĩ wa maũvoo. Ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 4 mwei wa 9 mwaka wa 2023. No tũkaneenany'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ ũyambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Twitter, Facebook vamwe na YouTube. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto kũvingũa ũmbano wa nthĩ sya Avilika wa ũvĩndũku wa nzeve kũya Ilovi. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kũthingĩlĩĩla nũkũthũkũma na atongoi onthe. Ekali ma Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui kwĩkala mbee wa mwei ũmwe maithĩnw'a nĩ kĩw'ũ. Na mwanake kũkw'a ĩtina wa kwĩtw'a kuma ngalĩnĩ ĩsembete nĩ mang'endilĩ kũya Kangundo. Vilingi wa maũvoo. Karibu, yu nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Teresia Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa nĩ kana President Doctor William Ruto nĩwaweta kana muutĩa wa ũalyũku wa nzeve nthĩ yonthe nĩ ũw'o ũtavithĩkaa na ĩlembeta ya Avilika yĩendee kũkũnĩka kĩla mũthenya kwa kĩlungu kĩnene. President Ruto, na ũla wavingũa kwĩ ũmũnthĩ kĩkalo kya mbee vyũ kya Avilika kya maũndũ ma ũalyũku wa nzeve, na kĩla kĩendee nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi, na kĩla o ĩngĩ kĩetete vamwe mbee wa andũ 20,000, eweta kana nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala Avilika yĩendee na kũkitana na mũnyao na nzaa mbingĩ, vala wenda nthĩ sya ĩlembeta yĩĩ kũkwatana kĩeleelonĩ kĩmwe kĩnene kwaka Avilika na kũsũvĩa ene nthĩ na maũkũno ma ũalyũku wa nzeve. Benjamin Mwaka nĩ livota witũ kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi. President William Ruto, na ũla watongoesya ndongoi sya ĩlembeta ya Africa na malembeta angĩ kũvingũa ũmbano wa mbee vyũ wa Africa wa maũndũ ma ũalyũku wa nzeve, o ũndũ ũmwe na mawĩthyũlũlũko, nĩwathingila vata wa kũete wĩananu kĩ ngwatanĩo nthĩnĩ wa ndambũka sya nthĩ ĩmwe kũthi ĩngĩ. Mwolooto ũla waweta nĩwĩyũmbanĩtye kũũthũkũmĩthya mũsitalĩnĩ wa mbee maũndũnĩ ma mavalũa ma visa. Allow me to welcome you home. And in a few months, we are having a conversation as Kenyans. In a few months, we are seriously considering abolishing any visa requirement because it is unfair to ask anybody coming home for visa. Doctor Ruto nĩwenda ndongoi sya ĩlembeta yĩĩ kũkwatana vamwe kũkitana na ũalyũku wa nzeve, no kana kũĩkĩĩthya ũnĩ wa nzyawa sya ĩlembeta yĩĩ nĩ mũsũvĩĩku. Since 1961, Africa has witnessed a one-third reduction in agricultural productivity due to climate change, a stark reminder of the urgent need for adaptation. Nĩwakũlya ndongoi sya Africa kũtũmĩa thĩna ũũ wa ũalyũku wa mawĩthyũlũlũko kũnengana maũsũngĩo ma kũtũa ĩũlũ wa ũndũ wa kũtetheesya nthĩ syonthe kwaĩlya mawĩthyũlũlũko moo kwĩsĩla mwaki ũte wa kwananga nzeve. For a very long time, we have looked at this as a problem. It is time we flipped and looked at it from the other side. There are opportunities, immense opportunities as well. And that is why we are not here to catalogue grievances and list problems. We are here to scrutinize ideas, assess perspectives, so that we can unlock solutions. Kwĩanana na President Ruto, nĩ kana ĩlembeta yĩĩ yĩ na ũthwii mwingĩ, itheka nene, mĩtitũ mingĩ, o na mavia ma lato, ũthwii ũla kwĩsĩla ngwatanĩo ũtonya kũnenga Africa malĩ na o na kũtetheesya nthĩ sya nza wa ĩlembeta yĩĩ kĩ-viasala, kĩ-ũtũĩka wa matukũ aa, na kĩ-ũthũkũmi maũndũnĩ ma mawĩthyũlũlũko. The continent has enough potential to be entirely self-sufficient with the mixture of wind, solar, geothermal, sustainable biomass, and hydropower. In Africa, we can be a green industrial hub that helps other regions achieve their net zero strategies by 2050. Ũmbano ũũ na ũla wambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ vaa mũsyĩ Nairobi ũkathela kwĩ Wakatatũ, na ũvanĩĩe kũneenanĩsya nzĩa mbaĩlu sya Africa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko mayo, vamwe na kũmantha ilovia sya kũseseea mĩlati ya kũsiĩĩa ũalyũku wa nzeve. What we experienced last year and the beginning of this year has been a good example that food security and climate change became quite devastating and reversed all efforts in terms of poverty reduction and even fighting inequality, and even introduced a dimension of civil conflict because of fight for natural resources. In the financial year 2023-2024, the counties have cumulatively allocated from their development budgets an approximate 3 billion shillings, public funds supplemented by other additional financing from development partners and private sources towards climate action. The summit does present to us, Africa, an opportunity to develop and presents a new and bold vision for Africa as a continent with tremendous potential, abundant opportunities that can be used to solve the climate crisis. The future is not just something to hope for, neither is it something to merely wish or wait for. The future is for us to conceptualize and actualize, starting now. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũyuma mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi kĩtambaasye tũke kaunti 016, kaunti ya Masaku, Ngavana Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathingĩlĩla kana nũkũthũkũma kwa vakuvĩ na amemba ma mbunge ya katĩ kauntinĩ ya Masaku na atongoi angĩ asakũe kauntinĩ ĩno nĩ kana kwĩanĩsya mawatho ma maendeeo ala wanenganie kwa ene nthĩ ma Masaku. Ngavana aneenea kĩsionĩ kya Mavoko ndambũkanĩ ya kwosany'a mawoni ĩũlũ wa maũndũ ma maendeeo na ũseũvya wa mbanjeti ya mwaka wa 2024, 2025. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla amwe ma amemba ma mbunge mekwoneka mena ũvathũkanu kana mena ivathũkanyo na Ngavana Wavinya. Watu wetu wa Mlolongo, hayo mambo nimesomewa, ni nyinyi mumepatiana? Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti ndaneena kavindanĩ kala watwaĩĩsye ĩseso ya kwosany'a mawoni kuma kwĩ ene nthĩ Ũkamba wa Mavoko isionĩ sya Mũlolongo, nĩwathingĩlĩla kana nũkũendeea na ũthũkũma na atongoi onthe asakũe mevo amemba ma mbunge nene nĩ kenda kwĩanĩsya watho wake kwa ene nthĩ wa kũete maendeeo na kũlya ala maendee na ũmũvũa kumana na mũtuo ũsu na kũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Wanasiasa ndogo ndogo wanatupa vitu kwa mtandao. Wachana na hiyo ujinga, kwa sababu Mwakao ni ndugu yangu bwana. Hata siasa zikiisha, tunaelewana. Nikiisha kuwa gavana na yeye akiisha kuwa MP, bado tutakutania wapi? Nyumbani, si ni sawa? Kwa hivyo siasa ndogo ndogo waachane nayo, wajue at the end of the day ni wao watafanya nini? Wataumia, si ni sawa? Siasa mingi haina maana, watu wawache. Mimi nataka tufanye kazi Mavoko na amani. Maneno ya kuleta ukabila katika Machakos County, I am not interested and I'm not part of it. Tunaelewana? Tukae na nini? Na amani. Mtu akiapply kazi si atapata? Kwa hivyo watu wa Mavoko, mimi najua nyinyi ni wapenda amani. Hata ile maneno ilifanyikana hapa, tunajua hiyo haikutoka hapa. Ĩngĩ nĩwaendeea na ũthingĩlĩla vata wa ngwatanĩo katĩ wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku na ũvonge wa ũtongoi vaa kauntinĩ ya Masaku, na elesya kana ngusanĩsyo katĩ wa ũtongoi wa MCA na ngavana nitonya ũtia ene nthĩ mate na maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Hao ma MCA wameamua kufanya kazi na mimi. Wale wanasumbua mimi hata hawezi kufika watano. Tunaelewana? Hawezi fika wangapi? Kwa nyumba, vai nyumba ikosaa kaini. Tiw'o? Vai nyumba ĩte kyaũ? Yes. Mtu tu wa kusumbua wale wengine. Na hiyo tu tunakubali. tunakaa hivyo, lakini na yeye akinisumbua, watu wangu lazima wapate maendeleo. Nyinyi kiti ya gavana mlipatia nani? Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ amwe ma ma MCA ala meatĩanĩe nake nthĩnĩ wa ĩsũsũ yĩĩ ya kwosany'a mawoni ĩũlũ wa maendeeo na kũseũvw'a kwa mbajeti ya mwaka wa 2024 nginya mwakanĩ wa 2025, ĩsũsũ yĩla yĩendee na ũtwaĩwa wodinĩ syonthe sya kaunti ya Masakũ. Kudharau watu wenye walimpigia kura, kwa sababu mlimpa nafasi na mumempa ajira, lakini sasa anatamani ingine. Kwa hivyo tuseme kila mtu atosheleke na ile nafasi alipewa na wananchi, na 2027 kama kuna kitu unataka, utakuja hapa uulize wananchi, na kwa sababu huyu ni mtendakazi, kuwa tayari kuambia wananchi uliwafanyia nini. Wanasiasa wangojee mpaka 2027, si ndio? Na niwaombe kwa heshima, niwaombe kwa heshima, MCA wa hapa anajulikana, si anajulikana? Si MP wa hapa anajulikana? Si gavana anajulikana? Hata president anajulikana? Tupatie watu heshima na tuwapatie nafasi watufanyie kazi, si ndio? Sababu sasa hakuna kura ziko hapa katikati. Ni wakati wa kufanya nini? Wa kufanya kura. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũthwani, Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Twĩthi kaunti namba 15 nĩ kana ekali ma wodi ya Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ nĩmaweta kĩsio kĩĩ ta kĩthĩĩtwe na thĩna wa kĩw'ũ vandũ va mbee wa mwei ũmwe yu, vala tũtangi twa kĩw'ũ twĩthĩĩtwe twĩ tũvinge nũndũ wa ũkosa kĩw'ũ na kĩla kyumaa silanganĩ wa Kĩambere mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na Embu mailasimĩka kũtambĩka mĩendo mĩasa mũno kũmantha kĩw'ũ. MCA wa wodi ĩĩ Titus Kasinga aineena nĩwawenda kambuni wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kĩĩ kĩ Mwasco ũĩkĩĩthye ene nthĩ aa nĩmakwata kĩw'ũ mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Lina Mũsangi na kĩoo kya ene nthĩ ma Mumonĩ. Amwe ma ene nthĩ moneena na kameme kaa nĩmaelesya kana mũuo wa kĩw'ũ ta wĩkũmbĩlĩte kĩsio kĩĩ kya Mumonĩ kwa ilungu iasa, vala kũndũ kwingĩ kwa kũtava kĩw'ũ ta katangi ka kĩw'ũ ka Ĩthing'eli, Ngaka Yakwa, Nyamanzei, Katambauku, Kathumulanĩ, Nguku, Ngutani, o vamwe na tũtangi tũngĩ ta twĩthĩĩtwe tũvingĩtwe nĩ kũa kĩw'ũ. Na mĩtũngi ĩĩ yamina kyumwa kĩmwe na nusu vaa tweteele kĩw'ũ. Tũthĩnie kĩw'ũ twakola itũũkw'a mũnyalo. Ĩĩ. Ĩĩ tũmanthie ũndũ ũla mũtwĩka, twetewe kĩw'ũ tũikathele. Ngũthĩnĩ twĩvika, ita kinya takwa ndivike ĩthei. Nĩkw'ĩe o vaa mũsyĩ mũnyalo. Ĩĩ, twetewe kĩw'ũ, kweta yu aũme twetewe kĩw'ũ. Tũvingũĩwe kĩw'ũ kũla kĩĩ twetewe iveti ngũũ kyũthela. Ĩĩ, ila itatonya kũthi. Ũneena MCA wa wodi ĩĩ Titus Kasinga nĩwaweta kana thĩna ũũ ta wĩkũmbĩlĩte kĩsio kĩĩ kwa ĩvinda ĩasa ũtũla mũtĩ kambuni wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kuma silanganĩ wa Kĩambere kĩ Mwasco. Aa twĩ kioskinĩ kya Kanzerũ, na wodi ya Mumonĩ nĩyĩthĩĩte ĩtakwatĩte kĩw'ũ kana ĩteũkwata kĩw'ũ kwa ĩvinda yaasa. Vaa tũũngamĩte katĩ ka kioski kĩno, na mĩtũngi ĩno tũsyaisye vaano ĩthĩĩte ĩ vaano kĩlungunĩ kya zaidi ya mwei ũmwe. Na nĩ kĩndũ kya kũsumbũa ngoo sitũ ithyĩ ekali ma Mumonĩ. Ĩla pipeline ĩla yumĩte kĩw'ũ Kĩambere ĩvĩtũkĩlĩte katĩ ka wodi ĩno, ĩndĩ tũiũkwata kĩw'ũ. Kasinga nĩwaweta mathĩna aa ma kĩw'ũ ta mengĩvie kĩĩ ũkũlya kambuni ũũ wa Kĩmwasco ũthũi mũkwa ũliku no kana mwene nthĩ akwate kĩw'ũ. Vai kĩtumi kĩnaumw'a so far kĩla twĩsĩ kĩseo kwa kwĩthĩa tũtakwatĩte kĩw'ũ teka kwĩwa kana nĩkũnethĩie na thĩna ĩvinda yĩla kũnethĩie na ũnyivu wa sitima Kenya ngima. Ĩndĩ o na ũnyivu wa sitima ũtethĩĩte kw'o Kenya ngima, andũ ma Mumonĩ mainakwataa kĩw'ũ. Nenda ũkũlya ũũngamĩi wa Kĩmwasco masisye methĩe matonya kwĩka audit ũsambasa wa kĩw'ũ. Nĩtwĩthĩie na mathĩna maingĩ matakũeleeka, na no mbaka andũ maitũ maatavw'a nĩkĩ mateũkwata kĩw'ũ. Kavindanĩ kaa nĩwaweta ekali ala monthe mekwatasya kĩw'ũ kĩĩ kya Kĩambere ta methĩĩtwe na thĩna ũũ wa kĩw'ũ wĩ o va mũsyĩ wa Mwingĩ. Katĩ ka area ĩno ya, kana ward ĩno ya Mumonĩ, kwakwa mũsyĩ kwĩvo kũingwa kĩw'ũ. Na nĩenda ũkũlya, ethĩwa nĩ mbesa Kĩmwasco mate nasyo, mawesa matonya kũweta. Ethĩa nĩ mĩveleki mĩtonyekangu matonye kũweta. Ethĩa nĩ mbili ya sitima mataĩvĩte matonye kũweta. Twĩtonya kũendeea kwĩkala katĩ ka kĩvindu, tũteũtavw'a mavata, mathĩna ala methĩĩte makũmbĩlĩte ũsambasa ũno wa kĩw'ũ, na vate kĩtumi. Andũ ma Mumonĩ, na nĩnĩsĩ kwa large extent, andũ ala me ngalĩko ĩno ila ingĩ manyusaa kĩw'ũ kya Kyambere me na mathĩna, nĩtũũmbana vandũ vamwe nĩ kana tũnengwe ũsũngĩo ũla waĩlĩkĩte ethĩa Kimwasco maikũelesya maũndũ ala mekw'o. Kũvikĩa vu, naneena na MD wa Kimwasco, nũnambĩie mathĩna ala mekumbĩlĩte no asu maũndũ ma sitima. Ĩndĩ vaitonya kwĩthĩa mwei nongĩ nĩ mathĩna ma sitima, vaitonya kwĩthĩa mwei nongĩ andũ mayũkwata kĩw'ũ na mayũtavw'a nĩkĩ. Nĩtũnengwe ũsũngĩo kana tũnengwe kĩw'ũ, andũ ma Mumonĩ nĩmanoie nĩ kwĩkala mate na kĩw'ũ. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mumonĩ, Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twĩtiana na Mũsangi, tũkwatĩanĩe na mũandĩki witũ wa maũvoo kuma isionĩ sya Kangundo na Matũngũlũ, Mũtĩsya Boni, ũla ũkũtũelesya kana ene nthĩ isionĩ sya Kĩthini na kwa Mathathi, Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ ũmathĩnĩkĩe kana ũthĩnĩkĩe thĩna wa ndovoi ya Kĩthini. Aa meweta kana mĩtambo ya ũsukuma kĩw'ũ kana sola sya ndovoi ĩno syĩthĩĩtwe na mawonzu, na mũno yĩla kwĩ sua yingĩ mayĩsĩ kwata ve na thĩna wa waya sya mwaki ila syumĩte mĩtambonĩ ĩno. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ ma isio ithi melasimĩka kwĩkala masaa maingĩ ndovoinĩ ĩno nongi makwate kĩw'ũ, na angĩ kũũngamya maũndũ ma vata mambe ũmantha kĩw'ũ. Boni ũka na ĩ ngewa. Imo ĩla ĩtaema ũtũmĩka ndovoinĩ ya Kĩthini nĩ kana ũla ĩna mĩtũkĩ yavikie ĩyoo, ene nthĩ maikala vaa masaa maingĩ metelete ũkwata kĩw'ũ, no mũno yĩla kwĩna sua, ndovoi ya vaa ĩte kumya kĩw'ũ nesa. Na thĩna ũla twĩ naw'o kũũ mwingĩ nĩ kĩw'ũ. Ta yu nĩetie mĩtũngi kuma saa 11:30, ndinesa ũtava, twĩ almost saa 5. Na andũ aingĩ makwetye ũkosa kĩw'ũ kĩĩ, makenũkya mĩtũngi yĩ mĩthei, makoka ũnĩ makakosa. Kwoou kĩla twendaa tũsyaĩw'e ti thĩna wa kĩw'ũ. Either ketha ve ũndũ vatonyeka tũkakonektiwa na sitima, ũkethĩa ĩla sola iteũthũkũma, bado sitima no ũthũkũme. Twĩna thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ. Nũndũ onakwa nũkaa nũkĩte ũua, yu ta kĩĩ nĩendete ũua kyai. Syĩ saa siana? Nĩtwĩsa ũteea customer. Yu, kĩla twĩona, sisyai mũtwĩkĩe sitima vaa. Syana ii, onasyo ngwona syĩ na thĩna, nũndũ asyai nĩtwaitũma, ve na thĩna. Yu mũkatwĩkĩa sitima, nĩwĩsĩ yu metha menũkie, na me na mawĩa maingĩ ma ũtethya. Aa maelesya kana mũlati ũyũ wĩthĩĩtwe ũnĩko kwoo, ĩndĩ thĩna ũla ũlikile vo nũene na ũvĩngĩĩsa maũndũ moo ma kĩla mũthenya, maendekethya kũlũngwa kana kũseũvw'a kwa thĩna ũla ũlikĩte nthĩnĩ wa mĩtambo ya ũkũna kĩw'ũ kuma ndovoinĩ ĩno. Na nĩtwĩw'ĩte mũyo nũndũ wa kĩw'ũ kĩĩ kĩ mwatũseũvĩsye na ĩteewie mũyo, lakini kĩna kathĩna kĩlikilye. Wesa ĩthĩa sola ĩla kwooka sua, kĩikuma ĩla sua yaĩte yingĩ, lakini ĩla yu kwĩna kamulutĩla kanini, nĩkĩkuma. Kwoou mũtũlyaĩlye, ethĩwa mũtonya, mũtũlyaĩlye kathĩna kau. Kĩw'ũ kyambĩĩa saa 3, na yu nĩ bado kĩumaa, nĩkiumĩte, lakini ĩla yu kũka kwa sua yingĩ, nĩkĩũka kyambe kĩtilĩke. Na mũkatũlyaĩlya kathĩna kau, no tĩw'e mũyo, na nĩtũtũngĩte ngatho nũndũ wa kĩw'ũ kĩĩ mũtũnengete. Nũseo nũndũ kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩtũtethasya. Mũkatũlyaĩlya kathĩna kau ka ĩla kwa sua, kĩonany'a nĩ kathĩna ka waya, kana no tasye no kathĩna ka waya ii sola. Mũkatũlyaĩlya mũtwĩka nesa. Ndovoi ya Kĩthini ĩkwatĩtwe nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ kana kũnenge kĩw'ũ maũtũi kĩvathũkany'o na maũndũ maingĩ ta manema ene nthĩ ma vaa maweta ta mavikie na kũũngama ĩtina wa kĩw'ũ kwĩthĩwa kĩte kuma nesa. Lakini kĩw'ũ kitũ kĩna mathĩna nũndũ ĩla kwooka sua kĩikuma kĩtaũngama, na ũkethĩa ve thĩna mwingĩ tũyĩũkwata kĩw'ũ, twĩnũka tũte kĩw'ũ. Maũtũi maingĩ kĩũngamĩte maũtũi ta thanthatũ. Aya, twĩona mĩũnda yĩ vakuvĩ o vaa twaĩle ĩthwa tũyĩĩma, lakini nũndũ ndovoi ndĩ na kĩw'ũ kĩyĩuma kĩvo, nĩndĩ kĩyĩuma nĩ mathĩna ma sola, ve na ũthũku wĩ ovo, itilafu yũkie. Kwoou tũyĩũmũvoya mũtũseũvĩsye kĩw'ũ kĩu. Ĩĩ tũtonye ũkwata kĩw'ũ twĩyĩke o nakyo twĩke maũndũ ala maũtũmĩa mũsyĩ o kũĩma mĩũnda ĩno ũkethĩa atĩ o na tũthoka. Ĩĩ. Ndini ya Masakũ kuma Kangundo nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũndũ mũka ũmwe kwa ĩsyĩtwa Margaret Mbithe kuma Mwamulai, sub-kauntinĩ ya Jomvu, kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaendee na kũmeta ĩtina wa kwasya kana kake ka ũkũũ wa myaka 14, ĩtina wa kũkatũma sokonĩ saa 2:30 sya wĩoo na kalea kũsyoka. Kamwana kaa kewetekana ta kanesie kwĩthĩwa kavalũkĩte mũtaũnĩ ũmwe nzĩanĩ ĩsu ya kũthi soko kena maũmĩsye ma kĩvanga mũtwe, ngingo, moko na ĩvu, vala maovisa ma ũseseei maendee kũthiana kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ. Nake Joseph Kĩtheka nĩwathiana ĩ livoti na tũnengelelye. Kwĩanana na mwaitũ nĩ kana we atũmie mwanae ndukanĩ mwendo wa saa 2 sya wĩoo kwĩ matukũ 23 mwai mũthelu. Kwa vaati nthũku atesĩ kana ndakamwona ĩngĩ e thayũ. Nilikuwa nimemtuma dukani, nikangojea kutoka saa 2, ikapikia saa 4, hata sioni mtoto. Nikaita majirani, nikawaambia, "Njooni mnisaidie kutafuta mtoto." Tukaingia mitaani, tukamtafuta mtaa ule wetu wa Chamunyu, hatukumpata. Tukaja tena huku mtaa wa Mamlai, hatukumpata. Tukaenda Mikanjuni, hatukumpata. Mpaka ikapikia saa 6, tukarudi tena kwa nyumba. Tukarudi tena, tukakaakaa, tukaingia tena mitaani, tukatafuta tena, hatukumpata mpaka saa 8. Aineena na andĩki ma maũvoo e na kyeva kingĩ nũkũelesya kana ĩtina wake kũtũma mwanae na ekala mũno atasyokethya, nĩw'o meewie nzika na ĩtina mambĩĩa kũmũmantha vala mamũkosie na kũamũka aendete ũkũna livoti kwa mũsili wa ndũa kĩsionĩ kyu kya Mwamulai, Jomvu, kaũndinĩ ĩĩ ya Mombasa, vala wendekanie ĩngĩ nĩ mũsili ũũ wa ndũa anengane livoti ĩĩ kĩsesenĩ kya volisi. Nikaamka asubuhi, nikaenda kwa mzee wangu wa mtaa, nikaenda nikamwelezea mtoto alipotea. Akaniambia, "Usitafute mtoto, nenda mwanzo Jomvu Kuu Police Station uende uandikiwe OB." Nikaenda. Nikaenda nikaandikiwa. Kurudi, nikifika hapa mtaa wa kwetu, nikaanza kusikia watu wakisema, "Kuna mtoto alionekana Mamlai." Sikuambiwa kama mtoto aliuliwa. Kwa hivyo panda uende pale Mamlai, uende uangalie. Kwenda Mamlai, nikaenda nikaangalia, nikapata mapolisi wako pale, majirani wa Chamunyu wote wako pale, wale wa Mamlai wote wako pale, kumejazana watu. Aineena na andĩki ma maũvoo e na kyeva kingĩ nũkũelesya kana ĩtina wake kũtũma mwanae na ekala mũno atasyokethya, nĩw'o meewie nzika na ĩtina mambĩĩa kũmũmantha vala mamũkosie na kũamũka aendete ũkũna livoti kwa mũsili wa ndũa kĩsionĩ kyu kya Mwamulai, Jomvu, kaũndinĩ ĩĩ ya Mombasa, vala wendekanie ĩngĩ nĩ mũsili ũũ wa ndũa anengane livoti ĩĩ kĩsesenĩ kya volisi. Ĩtina wa kũvika volisi nĩw'o wataviw'e kana ve na mwĩĩ wa kana ka ũkũũ mũnini ũkwatĩkanie wĩkĩtwe vandũ vu Mwamulai, ĩndĩ kũvika vo nĩweethĩie andũ aingĩ mombanĩte vo na kũlilya eethĩa nĩ mwanae, vala wakwatiwe nĩ kĩmako kingĩ na kĩĩo. Nikaenda nikamwangalia, nikapata ameuliwa, akatupwa mahali kuna kishimo tu. Wakiulizana mtoto ni wa nani, nikasema mtoto ni wangu. Kutoka hapo, mapolisi wakaanza kuchukua hatua ya kutafuta wale waliomuua. Wakatafuta, wakatafuta, wakaanza kushikwa tukiwa pale. Kutoka hapo, ikasemekana ni mpaka tumpeleke Makandara. Kupelekwa Makandara, kule Makandara kunatakikana postmortem, mtoto afanyiwe postmortem Monday, na kunatakikana mtoto mwili upelekwe nyumbani. Yaani tuna kazi ngumu sana ya pesa, yenye inataka pesa. Nilikuwa naomba msaada, serikali waingilie katikati, watafute wale vijana, manake ni wale vijana wa bangi tu, watafutwe, wapatikane na haki ya mtoto wangu ionekane. Kavindanĩ kau, director mũnene wa sukulu ũla kamwana kaa kanasomea wa Vision Education Center, Juma Lubabo, ũla atianĩte na mwaitũ ũũ, nũwetie kana kamwana kaa ta kaneena vitii mbingĩ masomonĩ mako, vala yu ũkwenda mĩvĩa ĩla yaĩlĩte yĩke ũkunĩkĩli mwaĩlu, nũndũ kamwana kaa kanoowaiwe vakuvĩ na sukulu ũla kanasomeaa na kĩndũ kĩtuvu mũtwenĩ wako vamwe na ngingo. Lakini cha kushangaza ni kwamba kufikia sasa, wale wahusika zaidi ambao walikuwa ni watatu wao ambao walitumika kwa kukata huyu kijana hawajashikwa na polisi bado. Bado polisi hawajawashika hawa watu, na tuna hofu sisi kama washikadau na kama mwenye shule kwamba kuna uwezekano mkubwa, kwa sababu hawa vijana hapa mtaani na habari wamezipata na wamepotea kutoka siku ile ilifanyika hii kitendo. Ina maana kwamba kuna njia ambayo inaweza kufanyika kwamba hawa watoto wanaweza kutoroka. Tuko na habari kwamba mmoja wa wale ambao wametoroka yuko na passport, ambapo wakati wowote alikuwa ataweza kusafiri kwenda kule Dubai. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna ukweli wa kwamba huenda serikali isipochukua hatua za dharura, basi wale wahusika, kuacha wale ambao wameshikwa, kuna wengine wataweza kuepuka huu mtego wa kuweza kuua na kuwa hawapatikani. Kwa hivyo tunaiuliza serikali kwamba itumie nguvu yake yote. Tulisema kwamba hiki kiwe ni kipanga cha kwanza cha kumkatakata huyu mtoto na kiwe ni kipanga cha mwisho, kusiwe na mtoto mwingine ambaye anaweza kudhurika ama kufa katika kifo cha aina hii. Vile vile kama tunavyojua, mtoto huyu tulikuwa tunamsaidia kwa sababu alikuwa ni mtoto ambaye ni mwerevu. Tulikuwa tunatazamia kwamba Kennedy atatuletea maksi 350 na kuendelea, na tulikuwa tumeanza mikakati ya kumtafutia wafadhili ili aweze kusaidika. Tunaiuliza serikali kwamba huu ni wakati ambapo ni lazima haki itendeke kwa Kennedy, na vile vile mama pia aweze kuangaliwa, kwa sababu ni mama ambaye ametoka katika zile sehemu za Makueni, ameshtukia kwamba sasa ameingia gharama za kuweza kubeba mwili na gharama zote zingine ambazo zinahitajika. Kwa hivyo haki ni lazima itendeke, na hapa mtaani na Jomvu kwa ujumla, mambo ya madawa ya kulevya yamezagaa sana. Utapata kesi imetokea, mtu atafuatiliwa, hiyo kesi itapotea hivyo hivyo. Kwa hivyo kumaanisha katika eneo ile iliyofanyika hiki kitendo cha kumuua huyu mtoto, kesi zimetokea pale nyingi za upotevu wa nidhamu. Ukisikia ni bangi imepatikana ni huko, ukisikia ni uuaji ni huko, lakini ile uwaki haipatikani. Kile chenye tunataka ni haki ifanyike. Haki ndio tunataka, na ule usalama, mtu afanye kazi yake vile anafaa kufanya kazi yake. Joseph Kitheka, ngilivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ nĩ kĩko kya uma kya saa 4 itiele ndatĩka 3 sya wĩoo, twĩkwatĩkana aki nĩ kũkwatĩkana kwa Mwandu Mbithe na mũsyĩ wake, na ĩndĩ ala mooaie kamwana maimanyĩkana. Ũtũmani ũmwe tũtaendete ũthyũmũonĩ ũnũyasya Mũtongoi TV, ala manatemangie kamwana mbaka mooaa nĩmosewe matambya. Ndanaweta etawa ata. Woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa maũvoo ala ngũnengeleelya? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, vate ndĩvi, 23915. Ambĩa na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkathi vaasa kwa oyu matukanĩ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Komana na ndakĩtalĩ e we mwene wa kwambĩlĩlya matukũ 4 mwei wa 9 twĩ Kabati kwa Kanondu kũthengeana na vengi wa Equity, wa kelĩ matukũ 5 twĩ Nunguni Katoloni House, ngolova ya mbee ĩũlũ wa vengi wa KWFT, wa katatũ matukũ 6 twĩ Matuu Tala House kũthengeana na vengi wa Equity kũng'ethanĩsya na ũmĩĩsyo wa aka, wa kana matukũ 7 twĩ Kitui Moli Mall, ngolova ya mbee ovisi namba 54, wa katano matukũ 8 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na Three Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711223333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Saa 4 kamũndĩlĩ, kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Mwanake wa ũkũũ wa katĩkatĩ nũtiwe nĩ thayũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ aendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4, ĩtina wa kwĩkw'a ũtee wa lelũ wa kuma Kangundo kũthi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ nzangili ila syĩmũkuĩte na ngalĩ mũthemba wa Probox. Ala makũsĩĩie kĩko kĩĩ measya mwanake ũũ athũkũmaa wĩa wa ũthoosya mauta ma ngalĩ kĩsionĩ kya Ngunganĩ, mayĩsĩkwa ta veethĩwa na ngusanĩsyo ing'endilĩ ii syalea kũĩva mauta. Yu mayenda volisi meke ũkunĩkĩli mwĩthĩanu mayasya ũng'ei wa mauta ma ngalĩ ta wĩkinyĩe mũno kĩsionĩ kĩĩ. Tũnĩ vava o vaa nzĩanĩ, na yu twakilye twĩ o mũsyĩ vava o vaa makwakyanĩ, tweew'a mũndũ auĩte mbu e ngalĩnĩ, na yu tũimaalũka tweethĩa ekw'a vava lelũnĩ. Ekw'a vava lelũnĩ nĩ ngalĩ mũthemba wa Probox. Mwanake akuwa kuma kĩvetũlonĩ, ngalĩ ĩnyusaa mauta, na ooka ekw'a vaa lami ũthelele, vaa junction ya Kĩlalanĩ. Ekw'a na ĩmũũmĩsye mũno. Nĩ ngalĩ nĩyasemba, ĩtheete yu na mindonĩ na kathaana. Vai mũndũ wĩsĩ ũndũ yaĩ. Ĩla twekalanga mwene nĩwooka, asya nĩ mwanake wake, ngalĩ yanyw'a mauta kĩvetũlonĩ kwake, na mamwinda nthĩnĩ na mokania nake mpaka vava lelũnĩ moka mamwĩkya vo. Asikalĩ nĩmooka na moosa mwanake na mamũtwaa sivitalĩ. Ĩĩ, nĩmanookĩte ĩngĩ kwa long, mooka manyw'a mauta na masembea, na ti maineemanyĩka nĩ mwa. Kũu katĩ ka volisi nĩyaĩle ũchunguza nthĩnĩ wa ngalĩ isu, andũ ala makete ũka kũu mate ma kũu makamanyĩka nĩ mwaũ mainyw'a mauta, ĩ kana maithiũũka kĩsionĩ tĩkamanya. Nũndũ sana sana mbingĩ kũwetekanaa Probox. Atiamanya Probox syĩthaa syũkĩte kũũ kĩ, syĩkw'o, lakini kwĩ andũ ma mũthemba ũsu. Twĩkĩlaa mĩvaka na kũthi kauntinĩ ya Embu nĩ kana ene nthĩ ma ward ya Evurori Mbeere ya Ĩũlũ kauntinĩ ya Embu nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ mwene kandalasi ũla ũnengetwe wĩa wa kwaka lelũ wa kuma Kanywa Mbora kũthi Kamumu kũũ Kalata kavindanĩ kaa mbua yeteeletwe. Ene nthĩ aa meweta lelũ ũũ ta ũtesĩlĩka kwĩ mbua na kwa ĩvinda ĩasa ta manyamaĩte kumana na lelũ ũũ kwĩthĩwa wĩ mũthũku. O tondũ Ben Mũsaũ ũkũlivoti nĩ kana ekali aa measya mena wĩkwatyo wa ũtandĩthya kwaĩla ĩtina wa lelũ ũũ kũthela. Ene nthĩ aya meweta ta vena vata wa mwene kandalasi ũla ũnengetwe wĩa wa kũthũkũma lelũ wa kuma Kanywa Mbora kũthi Kamumu kũkalaata lelũ ũyũ, kwĩtha twangie ĩvinda ya mbua na lelũ ũyũ ta ũtesĩlĩkaa kwĩ mbua kumana na ũthũku waw'o. Hii barabara, venye nimetengenezwa, yani wameanzia vizuri. Sasa venye tunasema, tunataka itengenezwe at least waharakishe, juu inaenda polepole sana. Tunataka waharakishe, ili hii mvua inakuja juu tunasikia ni ile mvua kubwa. At least watengeneze haraka haraka ili isiwe mbaya sana. Kutoka hapo Kiamukenda mpaka soko, kuna kuanga na mashida, tungetaka harakishe, juu huko mvua ikinyesha kuna kuanga na shida sana, hatutakuwa tukiweza kuendelea huko na pikipiki. Kwa ĩvinda ĩasa, ene nthĩ aya nĩmethĩĩtwe mainyamaa kumana na lelũ kwĩtha syĩ nthũku kĩsionĩ kĩĩ, na kũthela kwa lelũ ũyũ kwĩtha na ũunĩko mũnene, na mũno mũno kwĩ atandĩthya kĩsionĩ kĩĩ. Hapo awali, hii barabara ilikuwa mbaya sana. Pale kama hapa tunaita Kiamukenda, hapa ilikuwa mbaya sana, hata gari haikuwa inapanda hapo, hata malori ilikuwa inaanguka hapo. Hapo mbeleni tulikuwa na shida nyingi, na tulikuwa tukiteseka, kama hata kukiwa na mvua, tulikuwa kwa mashida. Kuhakikisha ya kwamba kabla hii mvua ianze kunyesha mwezi ambayo inayokuja, mwezi ya 10, uhakikishe ya kwamba hii barabara yote imekuwa inaweza pitika na magari na pia pikipiki, kuifanya ile tunaita na kimombo motorable. Ikuwe motorable kuanzia hapa Kanyombora kupitia mpaka Siakago. Ili mvua ikinyesha, watu wasipate shida ile ambayo wamekuwa wanapata. O kavindanĩ kau, ene nthĩ nĩmakũlw'a kũkwatĩanĩa na contractor ũyũ nĩ kana kũĩkĩĩthya wĩa ũyũ nĩwathela kwĩ ĩvinda. Tunaomba wananchi wote ambao wako katika hii area ambao barabara inapitia waungane mkono na huyu contractor ili kazi iweze kufanyika bila matatizo mingi. Tunajua kuna maji ambayo itakatwa kwa sababu barabara inachimba mashimo kubwa. Tunajua kuna vikingi ya stima ambayo itatolewa kwa barabara, na hiyo yote lazima sisi wananchi wa hii eneo tuweze kushirikiana pamoja na hii kampuni ili hiyo mpango iweze kuendelea kwa njia ambayo inayofaa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Masau. Ngũĩ sya makanisa kĩvathũkany'o wodinĩ ya Thange kauntinĩ ya Makueni syĩ mwamba na MCA wa wodi ĩĩ Eric Katumo vamwe na ene nthĩ nĩmatwaisye mboya syĩ mwanya kũthesya lelũ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Ilovi, kuma kĩsionĩ kya Nzayoni Machinery kũvikĩĩa kĩsio kya Manyanga ila syĩ wodinĩ ĩĩ. Ũneeninĩ woo, ndongoi ii sya kanisa nĩsyaweta mboya ii ta syothotheiw'e nĩ namba nene ya ene nthĩ kwĩthĩwa yĩtiwa nĩ thayũ na ĩngĩ kũtiwa na maũmĩsye kumana na mbanga sya lelũ isionĩ sya Nzayoni na Manyanga na isio ingĩ ila syĩ katĩkatĩ wa isio ii, vala kavindanĩ kau mendekethya kwĩkĩwa kwa tũmũndo isionĩ ii na kũola mĩendo ya ngalĩ ĩla yĩthĩĩtwe yĩ kĩtina kĩnene kya mbanga ii. Kennedy Mũlinge nĩwavika vo na atũmbanĩsya ĩ livoti. Nĩ katĩkatĩ wa lelũ wa Mombasa kũthi Nairobi, kĩsionĩ kya Nzayoni kĩla kĩ kĩsionĩ kya Machinery, wodinĩ ya Thange nĩ kauntinĩ ya Makueni. Kyumwa kĩmwe ĩtina wa mũndũũme ũmwe ũla ũnatũngĩte syana syake sukulu kũkimĩwa kĩsionĩ kĩĩ na kũtiwa nĩ thayũ wake, atongoi ma ndĩni kĩvathũkany'o kuma wodinĩ ĩĩ maikwatana moko na ũtongoi wayo wa kĩũteti, vamwe na ene nthĩ kũtwaĩsya mboya syĩ mwanya kũthesya lelũ ũũ wa Mombasa Road kĩsionĩ kĩĩ kwambata kũvikĩa kĩla kya Manyanga kĩla kĩ mũvakanĩ wa wodi ĩĩ ya Thange na ĩla ya Kĩkumbulu South. Kwongeleka kwa namba ya andũ ala methĩĩtwe maitiwa nĩ thayũ kwĩsĩla mbanganĩ sya lelũ kĩsionĩ kĩĩ nosyo kĩtina kĩnene kya mboya ii kũtwaĩw'a. Katika barabara yetu kuna sehemu zimekuwa black spots ambapo watu wetu wengi wameumia, wengine wamepoteza miguu, wengine wamepoteza wazazi. Na kwa hivyo tumesimama na tumeomba kwa moyo moja. Na tunaamini ya kwamba Bwana amesikia kilio chetu. Mũndũũme ũũ ũmwe ũla ũnatiwe nĩ thayũ kyumwa kĩvĩtu nĩ katĩ wa andũ angĩ mbee wa 20 ala meũweta kana kwĩthĩwa matiĩtwe nĩ thayũ katĩ wa kĩsio kya Nzayoni na Manyanga nthĩnĩ wa ĩlungu ya mwaka ũmwe ũminĩte kũvĩtũka. Vala kumana na kĩĩ, atongoi aa ma ndĩni mendekethya silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa malelũ manene wa KeNHA kwĩkĩa bumps isionĩ ila syĩ katĩ wa isio ii ilĩ. Kya mbee, kĩ kĩla kya Nzayoni vala ene nthĩ makĩlanĩalya lelũ wa Mombasa Road kũthi Nairobi, mailika sokonĩ wa Machinery. Maombi yetu kwa serikali pia watuwekee bumps hapo, maana leo tumeomba, tunaamini kifo haitatokea, ajali haitatokea tena. Kilio chetu ni kimoja kwa serikali, ituwekee bumps. Tuseme kama Machinery Highway, hapo zile zipo, zipo, lakini hapo gari kubwa zinapita bila kuslow kwa sababu ya kutowekwa bumps. Kule kumewekwa bumps, gari inakuja polepole. Na hapa Manyanga pia kuna matatizo hayo. George Ngei, ũla nĩ memba wa bodi ya malelũ kauntinĩ ya Makueni, aiweta mũvea ũũ wa KeNHA ta ũnavikie kĩsionĩ kĩĩ kya Nzayoni na kwathana kwĩkĩa bumps. MCA wa ward ĩĩ ya Thange, Eric Mũsyoi Katumo, nake aiweta ta ũkwĩthĩwa aisukuma bumps ii kwĩkĩwa kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka, na ĩngĩ kũsukumĩa kĩsio kya Manyanga onakyo kũkwata bumps. On Wednesday, andũ ma KeNHA vanaĩ ngalĩ ina, ngalĩ ina mokĩte kũisya ngewa ya bumps Nzayoni. Nĩsyaflateniwe kũu syĩ nĩ ingĩ syĩ ndũlũ. Nasyo nĩ mwathima na ũmũtavya nĩna mheshimiwa kũlwĩkĩwa bumps wĩthĩe kĩlalinda ona kĩakya ngĩlya vaa lelũ. Kĩlalinda kyakĩlaa kĩla kĩkwate kw'oko. Vaa nĩtũkũisya ngewa ya vaa Manyanga. Nako nũndũ tũiendeea na kwasya, na ũndũ ti mbesa sya kwana sya mheshimiwa syũtũmĩka, nĩ mbesa sya serikali na syĩvo, nĩtwaĩlĩte kũkwata na wĩa ũla waĩlĩte ũthũkũmwa kũvathũkũmwa. Within the shortest time period, it's possible. Nĩtũkwona bumps vau. Na issue ya vaa Nzayoni, issue ĩtataũla. Vangĩ nĩtũũsukuma vaa, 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 mũndũ kwasya. Tunaongea na gavana pia, twĩkĩe bumps, matinaendewa. Sawa sawa. Kwa hivyo, nĩvoyai, nĩmwĩtũvoyea, tĩĩthi ofisini kwa mũndũ yeyote, nĩgetha Ngai aneenie nake, nĩgetha makĩtovi, no mwĩ wathi, lakini Ngai nũneenie no mũndũ. Amen. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Nzayoni, Mashinari Kibwezi, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na mũthya twĩ o nthĩnĩ wa kaunti ĩno ya Makueni nĩ kana ũvonge wa ikundi ite ya kĩsilikalĩ ya USAID, ũla wĩsĩkanĩe ta Kenya Crops and Dairy Market System Activity, me mwamba na mũvea wa ũĩmi kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, nĩmatwaisye ĩseso ya kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa nzĩa nzaũ sya ũĩmi ila ivanĩĩe kwongela ngetha kwa aĩmi ma Makueni. Ĩseso yĩĩ yatwaiwe kĩsesenĩ kya ũĩmi kya kwa Kathoka, vala ĩtina matambũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Makueni ta Kalawa, Mavĩndĩnĩ, Matiliku, katĩ wa isio ingĩ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Akĩneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kwambĩsya mũvango ũyũ, ũmwe wa maovisa anene ũla ũthũkũmaa na mũvango ũyũ wa Kenya Crops and Dairy Marketing System, Brenda Alunda, nĩwaweta kana mbuanĩ ĩno mavanĩĩe kũkĩlĩlya aĩmi mĩũnda ya mbee wa eka 4,000, kũu akĩweta kana nzĩa ĩno ya nĩma nĩyo ĩkũtetheesya vanene kwĩkĩĩthya kana mĩũnda ya aĩmi nĩyekala na kĩw'ũ kwa ĩvinda ĩasa, na mũno mũno kũndũ kũla kwĩthaa kwĩ kũmũ na kũtakwataa mbua ya kwĩana. For the March, April, May farmers, we reached out to 40,000 farmers. And we were working with 329 seed multipliers, community seed multipliers, as well as seed outgrowers, who managed to get close to 3.5 metric ton of seed that is going to be distributed and planted in the coming season. So for deep tillage, we are looking at a method that actually creates specific furrows across the soil, and it opens up the specific area of the soil so that when it rains, the water infiltrates and is caught within a specific micro catchment. And this ensures that it avails water that is required for the plant. Anne Mwema nĩ ũmwe wa aĩmi ala malikĩte nthĩnĩ wa mũvango ũyũ kuma mbua mbĩtũku, na nĩwaelesya kana nĩwonete ũalyũku nthĩnĩ wa nĩma yake kuma ambĩĩsya kũkumbatĩlya nĩma ĩno ya mĩtaũ mĩliku, na vala ngetha yake yongelekile. Nũndũ mũũnda ũsu nĩnatwĩe nĩĩmaa na nzaũ, ngona mũthanga ta mũthalĩkanu. Kumbe, mbua yaua, kĩw'ũ kĩĩ kĩkusw'a ĩngĩ nĩ sua o kwa mĩtũkĩ mũũnda wakwa ũkanyaa, na mbemba syakwa siikomaa itanasyaa, iyũma. Na ĩla nĩnookie natemewa na ĩtinga, nĩnookie natemewa mĩkao ĩsu, weethĩa nonaa ta vandũ vathalĩkanu, vookĩlw'a mavali manene mũno, o na kũte mavia aya. Na nũndũ wa kũtemwa kuku kũkĩlanw'a, ĩla kwesie kua mbua, o na kwaĩ mbua sitũ syũkaa syĩ nini, mbua ĩsu yaua, kĩw'ũ kĩu nĩkĩũlika nthĩ, na kĩiritainĩwa vau kũvikĩĩa kĩikwata kũea ũla mũmea, o na mbua yakya, mũũnda wa kũĩthya ũilyĩ green, nĩ ũilyĩ ta wĩ o kyandanĩ. Kwoou nĩndonya kũimisa aĩmi mendeew'e nĩ nĩma ĩno. Yu silikalĩ wa kaunti ya Makueni wĩ mwamba na ĩshirika ya USAID kwĩsĩla mũvango wa Kenya Crops and Dairy Marketing System nĩyambĩĩsya kambeini yĩ mwanya kwĩ ũmũnthĩ ũũ na ĩla yeethĩwa mũsyĩnĩ kwa Kathoka, kũu makĩkwatiwa kũthiũũka isio kauta sya kaunti ya Makueni kũthuthya aĩmi ĩũlũ wa nĩma ĩno yĩ mwanya. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ makĩvikĩa isio kauta ta Matilikũ, Mavĩndĩnĩ, katĩ wa isio ingĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, kaunti ya Makueni. Livoti yake Kyalo Caleb nĩyo kũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa ũtambany'a nakwa nginya vau twavika mũthya. Tũtambĩte umaala, nĩenda kũsoma maũtũmani elĩ. Ũno easya, Mũtongoi TV, Nzomo uko smart sana, asanti. Kũu Mombasa, kĩla vandũ vailyĩ ũu, ti Njovu ve voka, nĩ AC from Mombasa Changamwe. Na ĩndĩ nĩ ĩla livoti ya kala kamwana kũya Njovu koowaiwe kwa kũtemangwa. Na ĩndĩ ũngĩ akasya, Mũtongoi TV ni Christine kutoka Jukini, Lamu, wale wameshambulia huyo kijana, sheria ifuate mkondo wake. Na ĩndĩ nĩona nĩ andũ ma ngalĩko sya kĩsoanĩ mũno maendee na kuumanĩa kĩko kĩu kya kamwana Kennedy kena ũkũũ wa myaka 14, nyinya wake Margaret Mbithe kuma Makueni aendee na kwĩtya aki. Twĩkwatye kana nũkũmĩkwata na ala matwaisye kĩko kĩu kya kĩnyamũ maikomanw'a na mĩao. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Teresia Mwende nĩ mũvea nũndũ wa kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla twĩthĩane ĩsu ĩngĩ twekĩwa yĩ.